Nyob zoo na tsoom phooj ywg tsoom niam cov txiv sawv daws. Tau ntev niaj ntau lub xyoo kawg nkaus li mam li rov qab los txog hauv Noom Hej, nroog Noom Hej na yom, nyob rau peb teb chaws Xeev Khuam no. Kuj yog ib lub tiaj lus Hmoob xyov yog hais tias ib lub no tiaj twj kum los yog pas twj kum. Kuj yog nyob rau qhov chaw tiaj li qhov nej pom no. Ces cov roob cov hav kuj yog nim no sawv uas rau ob cag ob ncig los yog thaiv tag lub tiaj no li na yom. Thaiv tag lub tiaj no li. Tsom mus rau sab twg los kuj yog muaj roob hav thaiv tag li na yom. Zoo nkauj kawg nkaus li na, tsoom niam cov txiv, tsoom phooj tsoom ywg. Ces hnub no los txog ntawm thaj Faiv Ntaj no kuj yog ib qho chaw kho siab. Yav tas los yus tseem me nyuam yaus tuaj kawm ntawv kuj yog kawm nyob rau lub hias tim no thiab na. Nyob rau sab pem tim li qhov nej pom tim no, ob lub no ces yog hoo hias na, Muas Xom Tub Yaj. Kho siab kawg nkaus li. Nyob kiag saum roob no ntsia ces kuj yog pom yuav luag tag lub nroog kiag los yog na yom. Ntawm qhov ploj loo rau puag tom lub tsev siab siab daj daj pem tom li qhov nej pom no ces qhov ntawd tseem puag nrad lawm thiab na. Tab sis mas kuv tsuas thaij tau li qhov muag pom los li no thiab xwb yom. Kuj yog ib qho chaw kho siab kawg nkaus li. Ces kuv yuav coj nej los saib li no xwb. Tej zaum sawv daws kuj yeej paub paub yeej pom pom lawm thiab yom, tiam sis tus tau tuaj txog los kuj tuaj txog, tus tsis tau tuaj txog los tej zaum twb ho tuaj tsis tau txog thiab yom. Ces ntawm no yog ib tug mlom los yog tias lawv puab ib tug nim no mlom rau no, thaj Faiv Ntaj, thaum ub ntau tsov ntau rog nyob rau teb chaws Noom Hej no, ces lawv kuj yog puab ib tug no loj kawg nkaus li. Tsa tes rau teb chaws paub hais tias muaj yeej. Los nag, teb chaws Noom Hej no ces pib los nag lauj. Los nag li qhov nej pom ntawm no lauj. Ces dhau qhov no, tej zaum wb ho yuav nqis qhov no mus rau hauv lawm thiab.